Hemhem Arnam, Hemphu Arnam, nim isi ning isi pu athepi enponsi kechengsi apharman Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi non nangkele Arkoi achiklo niphai nerkep, Arkoi achiklo ningkan 2024 arni dak Diphu arongsopi along pen tebokhet mate 5 Miles dak jasemet abangke Pithe Pothe Aklam Sai Sport Complex along Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi ningkan 2024 apharman paman ponpo. Labangso asai kepaman ponji aphan lake dak Karbi Anglong along kedo aron barim atumsi kachingrum chotji lapu kali. Karbi Anglong pen angtan mate Assam along prekjam prekjam alongri along mate district nerkep along pinpur ponme Biswanath alongri, Lakhimpur, Nagaon, Morigaon, Sibsagar, Golaghat, Kamrup, lasonsi district nerkep along kedo a-Karbi atum sitame bangso Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along nangchetongdunji. Labangso ameipi along Assam along anchot kali, Meghalaya, Arunachal Pradesh, lasonsi kaprek kaprek state along kedo aron barim kekroi a-Karbi arat atum sitame labangso niphai nerkep arni labangso ameipi along nangchetongdunji. Lasi labangso armu chingrum ameipi kachesik kachedang ko-ansi ketanglo ma, labangso abirta kiri ponji aphansi nelitum dak ground along mate adim aklong along nangpalelo. Video journalist Govind Tisso neli along do, nanglitum aphan kadokave labangso ko-ansi kachesik kachedang ketang ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nanglitum aphan theklonglo ladak labangso Karbi armu chingrum ameipi. Labangso ameipi along alohi sarpo aman pen lake Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si alohi sarpo aman pen nangchetongdunpo. Lapen dak jasemet abang kachepatir pipon lake dak reception committee along meiphu anghoi lake MLA Dorsing Ronghang jongjungsi dolo. Lapen kongchunbang arpu tirikam amei along lake Surjya Rongphar akehai dolo. Lapen chief convener abangke Kangjang Terang sir dolo. Lapen dak ke chief patron ke lake Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang jongjung lasi chepahemphu ponlo. Lapen lason thakthaksi ladak Doctor Dhorom Sing Teron sir pen chenglok, dak Chandrakanta Terang sir pen chenglok, lapen dak Karbi Anglong alongri along aron barim along mate aron barim kekroi a-Karbi atum penang an kethe kiding atumsi labangso kachepatir piponlo. Lapen isi alam pinpur ponme labangso Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi, labangso amei abangke dak prekjam prekjam aron barim atum organization do mate asong do, hamphang asong do, kadokave thomkep bak sose do, lasi kadokave asong chingrumpet pensi labangso asai angdeng abangke kedeng padoponlo. Lasi labangso asai along lakh ni sose amonit kapangrumji aphansi dak tirikam amei atum kachesik kachedang padoponlo. Lapen dak isi alamthe abang pinpur ponme labangso ameipi along lakh isi akurusar atum bongchin arnam kipu padoponji. Lasi labangso lakh isi bongchin arnam kipu pensi world record paman ponpo. Lasi labangso aron barim atum pirthe plangrap pen anim kekroi a-Karbi atum, Karbi aron barim arat atum aphan isi lake birta kemelo. Lasi Karbi aron barim arat aphan labangke isi thedung phurkimo kemanji arni lo. Kopi apotsi phurkimo kemanji arni pu nanglitum aphan neli kapachini ma lake aron barim atum lapuson kachingrum ameipi abangke kechengsi apharman lo. Lake penap arni isivet lo mate Arkoi achiklo niphai nerkep ningkan 2024 arnisi dak paman ponpo. Lasi labangso amei along ladak ke Karbi Anglong along dak constituency 26 do, lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen East Karbi Anglong pen angtan along district nerkep along Karbi atum do, halabangso district along kedo aron barim atum sitame dak nangchetongdun amuluk dopik khangjangji, lasonsi penang an birta longponlo. La-an chot ta kalisi labangso amei along ladak prekjam prekjam ahavar kurusar pen chenglok, dak klimsomar atum pen chenglok, Karbi aron barim kekroi arat atum abangke mentusi labangso niphai nerkep nangkelepo ma, labangso Karbi aron barim armu chingrum ameipi nangkelepo ma pusi do thekthe sang thekthe asonsi havar ahavar along mei kapado lapen dak nangkedunji aphan kachesik kachedang asonsi nelitum kethek ponlong dolo. Dak kapangniji adim kedam kevang isi adiscipline mate dak ingsamjin pen kapachun pon thekji aphan pura lapen pen chek pen dak kerang kadokave palang mepik nanglitum thekpon longlo. Lapen tarpang thek sitame dak nanglitum thekpon longlo, labangso asai sport complex pithe pothe aklam along nanglitum ladak, dak tarpang thek sitame ketarpon do, dak Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amepi nim isi ning isi pusi labangso athepi ke-enponlo. Labangso athepi pensi kechengsi apharman Aron Barim arat atum kachingrum labangso amepi abangke lakh isi amuluk atum bongchinar nam pu pensi world record paman ponpo lapen phurkimo along sera dak pen tokpo. Lasi dak jasemet abangke tirikam amei atum pen alanglitum kachesik kachedang ko-an si ketangtanglo ma lapen alanglitum ko-an apor si ke-en ma, angton alamthe kachiniponji aphan neli dak tirikam amei atum aphan patebok dampo, nanglangdun iknon. Lalo Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amepi kapaman ponji aphan isi tirikam amei keseng pon do. Lasi tirikam amei atum pen labangso kachesik kachedang aputhak angton alam kachiniponji aphan neli bor-i ponpo. Non neli along kedo lake man kedo Kangjang Terang sir, alangli ke labangso Karbi Armu Chingrum Amepi along ke chief convener lo. Lasi aphrangsi nangliphan North East Karbi Live pen kardom nangpajirlo sir. Isi Aron Barim kekroi arat aphan isi birta kimi lake, lasi nanglitum ahin pen nangli inut chief convener ason pen pen nangli kechengsi abangke Aron Barim arat aphan nangli kopilo, kopi a-message si palengtung akhei? Kardom, hem hem arnam, Hemphu arnam, oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi suhaithe, oi menthe, oi nethe, hem hem arnam, Hemphu arnam, sirkep, sirkep, sirkep. Pini ongdung arni pen nim keklem atum do, Karbi arat atum ha komantu ne pirthe keplang pen laso nim rimbom atum do. Lasi pini arni laso nim kerimbom atum bang hajar akhei atum virlaplo, Naga atum virelo, Mizo atum virelo, Khasi atum virelo, Arunachal ta virrangrang non kachingthur thulo, non Manipur asor atum mai halatum ta non ako puthot nim barim kachirim si non chingthur thubomlo. Lasi laso angbong pen sitame Ahom atum ta ningkan 600 kedo pen latum ta virdetlo. Lapen Kamrup a-Karbi atum ta latum ta virdetlo. Sitame dak Karbi Anglong a-Karbi, Karbi Anglong dak kali, ha Biswanath punon, Arunachal punon seta laso nim ot thip atum do, kevir kali ki, non abangke ihur isi ke lasonsi chematha meme seta non aphi ke laso nim kerim abang aphi ong ong thu-ong, aphi ong chan thu-ong lapen. Lasi isi abang langdamlo te, data langdamlo pulote Karbi Anglong mate laso nim kerim atum East West Karbi Anglong pamurum etlo te 80% ke nim barim kerim atum si dobom la, lapen ako 20% ke others. Lasi non laso abang non lason apor nangleroklo, je nelitum kadokave la song keseng atum nim amen pen song keseng atum dalo klem keklem pu dambom ajatbom seta athepi alam abangke nelitum anim amen asong amen le prek-et pusitame nelitum abangke kekroi abangke isivet, pithe puthe, Hemphu Mukrang Pira Sinja aphansi kroivet. Lasi non apor nelitum Karbi atum penang kemanghu dolo, oye kimi atum sa kemanghu dolo, je netum ke Hindu, Hindu aro arim pu lason kachipu atum dolo. Koipi sitame labangke non abangke netum oye kimi atum te chechinilo, phusar phusar atum ta bang kethan aling kroihop, kethek ave kachinive ajoine pen kroihop masi bang anim pen kepangrum, bang anim pen keklemrap, laso assimilation pupu Karbi alam pen la kachingvui laso dolo. Lasi non abangke theklonglo je Karbi atum ke netum ke Hindu kali. Apotsi Hindu arnam ke Karbi arnam kali, Karbi arnam ke Hindu kali. Lasi laso abang ta neli bihek ako ta son non puan na arjudun longbom lang. Hemphu ke Shivo lo, Mukrang ke Vishnu lo, Rasinja ke Parvati lo pu lasonsi kachipupu. Seta labangke chokche thektik adim abangke lahenlo. Hemphu pen Rasinja ke jirklikli. Lapen Mukrang ke Hemphu amehai, Rasinja penan. Lapen Shivo piso ke Parvati. Lasi laso abang kachetonte adim ke dak thekdaklo. Lasi Rasinja jongsi Parvati pu pulote Shivo piso ke Parvati binak. Ta Hemphu angjirpi binak Rasinja ke. Lasi labangke kacheprek thektiklo. Lapen ejak atum pulo Ram Lokhon Sita. Ram pen Lokhon ke kortiti. Mukrang pen Hemphu ke milin pupu. Sita ke Ram apiso. Lapen Rasinja ke lake Mukrang apiso. Lahai akacheprek do. Lasi non abangke netum theklonglo, Karbi atum Hindu pu kipu ajoine pen mondir patheveret. Mondir along kardom patheveret. Hindu atum ajutang rimveret. Lasi athepi neli pu abangke, nepi kachinghon ke ne bang api aphan kehijim kali, kelangselet. Nenim kachinghon ke ne bang anim aphan kelangselet kehijim kali. Lalo lasi non apor netum kadokave kachingrum kenangsot ke lahenlo, armu kechelekha pu alam kali. Netum ning isipet, isi ahokpet aron si klembomlang seta klemjam asonsi theklong. Lasi non laso kachingrum abangke dak pen ke Ingraji pen, English pen kipu abangke back to square one. Lasi back to square one pen nelitum dak isi laso amei pi pen itum thetan umbrella organization sengpo. Halaso umbrella organization pensi la Karbi atum pithe puthe lapen Hemphu Mukrang Pira Sinja Barithe Kirim atum anke laso akhei aphan kedam ke kachobochi laso atovar japon longpo. Choklem chodam atovar isi English pen pulo pulote do's and don't. Lasi laso anim kirim atum pisi klem mema, laso anim kirim atum pisi klem noma, ladak pensi nelitum non Karbi akhei aphan isi kengset atovar keja klangpo pusi ningthelo. Tangte chorolo sar nangthan pachini apot. Lapen nangliphan karjuthu kangtung lalo, penap arnisi vetlo. Lasi dak keklem kedam sitame penang an alir alon kethek ponlong do lapen ketang tangji dokdoklo. Phan 100 along pen jongsi langdam pulo tangte phan 70 bak ketang asonsi nelitum ta kethek ponlong dolo. Lasi nanglitum la kevangji la armu chingrum amepi along kopipi asai angdengsi kedeng ponji asapso la North East Karbi Live kelang arat aphan than pachiniji ma sar? Neli kipu abang lalo, ahoklo dak nelitum lakh isi sose arat pachetongji pulo, lakh isi sose arat pachetongji pu pen abangke nelitum Karbi atum, ahoklo Karbi atum adontin male pindeng sumpot choklim pu anuttin pinso arloso along ta kedolim ke kali. Setame voiphit setame kedo-an atum abangke pindeng sumpot, pinso pindeng sumpot nangchi-i plenglim nangpo, arloso atum ta amethang atum apindeng nangplenglim nangpo, te ta plenglimle, choklimle atum seta kadokave ta nangdun longlo. Muthe arnam kipu abangke lakh isi a kurusar atum, kurusar pu alam kalilo, bongchin bongkrok kiputhek atum an abangke lake lakh isi abang pupo. Lasi non neli la karjap adim abangke ladak ke tirpal si limpo, la tirpal athaksi kadokave la kurupo atum kuru, la bongchin bongkrok kipu an dak abangke la tirpal athak tot prong pensi latum klempo, lapen apara abangke latum kadokave an abangke lake suki athaksi ingnipo, lapen lason thakthaksi adap aphrang kechengji abangke, penap alam neli than paprongpo, penap alam abangke laso amei donang pu kaningje pen nelitum dak se kechak do. Dak longri athan, longri longpak athan, Diphu athan lahai, kene, longri arnam, longpat arnam, dongchan arnam, laso kachirip charchung arnam, charchuk arnam, charchak arnam, laso nelitum kechechak do. Lasi penap abangke se arklipo, penap se arkli te buni, penapdik abangke lalo adap aphrang pen abangke tirim kachipi, beng kidit, labang klem paphrang. Lader philo pulote mo nerkep arni abangke lalo adap pen ke porphai sirkep pensi chengpo, porphai sirkep lo pulote kechengsi abangke la rat vangbom ahut, laso ahut abangke porphai sirkep pen kipu abangke pirthe kekim alun, pirthe kekim atomo, Karbi keplang alun, Karbi keplang atomo, lapen sap phong keplang, bong keplang, thap keplang, bongchin keplang, lahai kadokave Karbi atum asap phong si la Chief Minister vangve tik an abangke lahai si thek bang aling pu, laso nelitum ingvaipo, alangtum aphansi pathanpo. Laso abangke porphai 11 an ke laso program si dopo. La, ladak kaprek kelun ekan, kaprek ove lun ta ho penia, non olom penia, lahai lun kabonda, lahai abangke dak ke avelo, dak abangke sap phong pen kacherap lok, nim pen kacherap lok, lahai aputhaksi nelitum dak program padopo. Lapen mo Chief Minister vangdetlo te bongchin kipu abangke lalo, ha angsong kedo atum ba arum kedo atum ba pu, kadokave stage kethom do, la stage kethom atum ma bongchin bongkrok kipu atum an abangke lake bongchin bongkrok arnam pudunpo, Chief Minister ta pupo, CM ta pupo, lapen bang sirkep amonit hadak stage athengno do, ladak bang sirkep amonit parjapo, athe sirkep puke Karbi atum ke lake akenang thepik. Angdeng anghoi, pattern of nine pu abangke Karbi atum along abangke thepik. La saki ketheng le sirkep pu alam chotri. Bo sirkep pu do, ke, aphentot sirkep pu do, ingdeng sirkep, arpan sirkep, arjon sirkep pu do, la sirkep abangke Karbi atum along thepik. Labangke saki kethengdet kali, lasi laso sirkep abangke nelitum abangke lake arnam athek ta soselo, laso sirkep abangke. Lasi laso aputhak ta ardi piponlo, sirkep pipo si Karbi atum pen anim pen akhei pen cherap lok ma pu adim abangke. Lasi lahailo, lapen arong aje puke lahai aputhak, sap phong aputhak si arong ajelo. Lasi kadokave kaprek kaprek alongri pen kevang atum aphan seta pindeng sumpot avet apot neke nangdunde pu abangke chokchelo. Vang nangpo kadokave ta emethang anim aphan. La, lasi laso alanglitum aphan phupok maju maja, la kadokave Hemphu Mukrang Pira Sinja atum amen pensi latum dak maju maja mesen pen dak nanglepo pusi neli Hemphu Mukrang Pira Sinja pithe puthe along aho vang hangpilo. Kepajutsi isi alamthe nangthan thuiktha sir. Jasemet abangke Karbi keplangrap lapen pirthe plangrap pen anim pulo tangte aron barim adhorom henlo. Lasi labangso adhorom arat atum kechengsi apharman si lapuson dak Karbi Anglong chot kali, Assam along chot kali, dak Meghalaya, Arunachal Pradesh, kaprek kaprek alongri ahavar along kedo arat do-an si kachingrumji. Lasi lason kachepatirpi pen nanglitum keklem kedam along mate kapangrum along laso along nangli ser adak pen phurkimo ketokji along nangli ta inut chief convener lo, lasi ko-an ning arong lo thanji ma masapso sir? Kechengsi laso aputhak abangke akehai Sir Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang aphan chururi un-e, suri suri akardom alangliphan pajirta dor un-e. Lasi alangli laso angdeng aning kehangpik amethang anim aphan kachinghon pen laso angdeng kedengplum abangke lake kadokave la nim keklem atum aphan an, la nim barim along kedo atum an ke lake phurkimo ahok lo, lake ser amek pen phurkimo binong lo, athe lason kachingrum nohok ta avelang. Dhui si neli bihek ako high school charlibom ahut nelitum arong Richo Hidi Sar Etarang arong lo, halaso ahut Ramsing Ingti election thurthelang. Laso ahut Ramsing Ingti non alangli arnam plangtanglo. Hadak khei chingrumpo amei bi. Laso khei chingrumpo amei bidet pen Karbi atum aphan puthot kepangrum atum abang Joysing Doloi along lason amei bilo, Karbi chingrum amei pulo ni pen hadak bilo. Karbi khei chingrum. Karbi khei chingrum amei. Seta hala ke khei pu non abang nim chingrum. Lasi laso nim kepachingrum la isi vet kirim anim aphan laso kepangrum thek abang. Lapen nelitum nim keklem atum, nim keklem riso ejang atum kadokave ta ning arongpik laso abangke rong asor along la karju atum an seta dunji pu abangke lake aning arongpik alam. Lasi dak nelitum party chipupe, kangtui kangdai chipupe, keduk keplang chipupe pen itum kadokave la ihum vet abas along rong isi nelitum chehijim chepin pen, nelitum lapu chekak kepin pen isi vet abas along nangchethap rapet si nelitum laso anim along, laso kachingrum along, aron barim kachingrum amei along nangchetong pen kadokave ta chesikpiklo, aning arong thektik thektiklo labangke. Lapen laso amei along nangchetongji Arunachal pen ta doji, Biswanath pen kedovekpo, Sonitpur pen dopo, lapen lapu Kamrup pen ta doji, Meghalaya pen Nongpoh pen ta doji, Byrnihat pen ta doji, Soliha pen ta doji, East Jaintia pen ta doji, Cachar pen non abangke helo thupik ma halatum aphan abangke nelitum phaphe ta Dima Hasao atum abangke election tarik 9 arnisi latum election jokji pu ma latum abang aning ke-oi thektiklo, latum abang nangdun longledetpo. Lapen anpara abangke Karbi Anglong East West arat, nihang nirep nitur niche Karbi an ta laso along kachetong lake si sose amuluk kachetongji aphansi nelitum chesiklo lapen chetongpo pusi akhalo. Chorek la sir. Kardom nanglitum aphan ta.